Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no peb tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lub uas npaum li xav PS nyob rau ntawm tej hauv paus ntoo ntawm no lawv kuj muaj tej dib tej nyob puag li qhov nej pom ntawm no. Lawv cog dib cog taub cog ub cog no cog paj nyob puag lub li na. Cov ua dai zom zaws ntawm no cog taum mog na. Los rau saum toj saum no kuj muaj tej txiv laum hauv xeeb dai npleg ntias li qhov nej pom ntawm no thiab. Sab tom no kuj muaj ib co txiv dai zom zaws li qhov nej pom ntawm no xyov yog txiv dab tsi li na. Ib co yog txiv qab qub tab sis muaj ib co tus ntev ntev los yog txiv dab tsi lawm. Ho cov ntawm no yog txiv qab hub na. Los mus rau lub pem toj uas nej pom pem no yog lub loj nej pom no yog lub xab mus xom loj. Lub xab mus xom no loj kawg kiag li na. Yav tag los tsuas hnov lawv hais xwb tab sis zaum no tuaj pom kiag lub xab mus xom no kuj loj kawg thiab lawv lub uas npaum li xav no kuj loj kawg nkaus li lawm. Kuj muaj neeg coob leej ntau tus uas lawv tau tuaj tso nyiaj rau hauv no. Yog hais tias nej saib qhov no yog tias leej twg tsis tau tso no los nyiam no los kuj tuaj tso, ho tsis nyiam no los tsis ua cas. Tsuas yog tham qhia rau nej paub xwb. Chav uas nej pom ntawm no yog chav uas rau khoom noj los yog cov uas khoom noj txhua txhua yam xws li tej nyuag nqaij ub no, ntau yam nyob rau hauv no. Los mus rau sab nram hav nram no, lub uas xiav xiav nej pom nram no, lub no na, lub no nws kuj yog ib chav uas rau khoom, cov khoom siv nyob rau sab hauv thiab. Khoom siv, khoom noj, khoom ntau ntau yam li thiab na. Hnub no nrog lawv tuaj lawv kuj uas nqa tau cov khoom li qhov nej pom ntawm no tau peb hnab, peb hnab khoom na, ntau kawg li thiab. Chav uas nyob rau sab tom qhov nej pom kiag tom no yog lawv chav uas hoob kas na. Chav hoob kas, chav hauj lwm yog nyob rau hauv no. Sab uas nej pom mus rau sab tom no yog sab uas puab rau txoj kev nkag los rau hauv no los yog txoj kev tawm mus mus los los nyob rau sab tom qhov nej pom tom no na. Hnub no nrog lawv tuaj saib lawv lub npaum li xav PS na, lawv kuj cog txiv hmab txiv ntoo ntau ntau, tab sis nyob hauv lub uas nej pom hauv no yog lawv cog cov txiv strawberry. Lawv kuj cog tau ntau kawg kiag li thiab na, ua ib leej ib leej li no, qhov ntawm no yog leej lub nrab tab sis tshuav ib leej nyob rau sab xis tim no, thiab tshuav ib leej nyob rau sab laug sab tom no. Peb los mus saib na, cov txiv nws zoo nws qis qis me quav li no tab sis twb pib txi lawm. Saib no na, twb pib txi lawm na, cov no yog cov txiv ntag na. Mus no rau nram no, saib cov nram no seb nws ho txi li cas. Ib co ces pib tawg paj zom zaws, me me quav xwb na, nyuam qhuav ntev ib noo xwb na. Tam sim no peb ho yuav los mus saib qhov txuas ntxiv ntawm no na. Ntawm no raws li tej ntug kev ntawm no yog lawv cog lws, los mus rau hauv lub vaj hauv no yog lawv cog dos na. Tib co dos raj xwb. Cov no yog lawv muab nyuam qhuav cog es nws tsis tau loj pes tsawg na cov no. Kuv coj nej mus saib ib co uas lawv tsis tau rho es nws loj loj zog tom ntej tom no lawm. Lawv kuj cog tau ntau kawg li thiab na nyob rau hauv no. Coj nej los saib peb tsob uas lawv tsis tau rho los yog loj loj ntawm no. Cov no na, cov ntawm no, cov no loj loj kawg lawm na cov no. Cov me me uas nej pom nyob pawg lug tej no ces tsis ntev no xwb ces loj loj yam cov no lawm. Los mus saib cov uas lawv cog dos li no ces dhau ntawm no mus yuav coj nej los mus saib cov lawv cog zaub txhwb uas tej ntawd na. Cov no kuv yuav yees qhov duab txog lawv cov tsev ntawm no rau nej saib thiab no seb lawv ua tsev li cas li cas. Lawv cov tsev lawv ua li no na, thaiv kab thaiv noog thaiv yoov thaiv ub thaiv no thiab roo tshav tib si na. Qhov ntawm no yog lawv tsaug zaub txhwb, lawv tsaug zaub txhwb na. Thiab nej los mus saib qhov vaj uas lawv ua zaub txhwb. Cov ntawm no yog cov vaj zaub txhwb, lawv muaj plaub leej plaub leej li no rau puag tod. Cov no yog cov lawv nyuam qhuav ua xwb na, cov zaub txhwb no. Kuv coj nej los mus saib lawv ua cov uas nws loj loj lawm es lawv tab tom yuav muab coj los mus siv. ก็ได้ขายดีอยู่อ่ะ ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນໄດ໋ ພວກເອື້ອຍເປັນຜູ້ຜະລິດເດ້ ມີແຕ່ສົ່ງຂຶ້ນສາງ ແລ້ວເພິ່ນກໍຂາຍເອງຢູ່ສາງ. Tam sim no peb coj nej los mus saib uas txog cov zaub txhwb uas lawv ua twb loj loj lawm na. Saib na, tej tsob zoo tas tas li cov zaub txhwb na. Mos mos thiab kav phav phav loj loj. Ntau kawg na, cov no na. Pais puag tom no puav leej yog tag nrho na, ntau tas siab na cov no. Zoo kawg kiag li. Lawv kuj tau muag tawm zoo kawg kiag li thiab, rau qhov ntawm no yog qhov chaw loj uas lawv ua ces lawv muag rau sab nraud ces lawv muag pheej yig ces cov uas mej qhab phaub qhab lawv yuav mus muag los lawv yuav tau tus nqi pheej yig, rau qhov lawv ua txhawm rau qhov hais tias kom uas cov mus sab nraud lawm los lawv coj mus muag los lawv tseem laib kam nplai thiab. Dhau hauv lub vaj, lub loog los yog lub tsev uas lawv ua hauv no lawm, nyob rau sab nraud, nraud tej kev na. Tej kev nyob rau tej uas no lawv cog tej thoob tej thoob li no, ib lub thoob li no lawv cog cov kua txob los kua txob yeej zoo kawg tej no. Phav li phav na, kua txob loj loj, tab tom pib txi lawm sawv. Pib txi zom zaws na tej no. Ho los mus rau tom ntej tom no yog cov txiv lws suav na, cov txiv lws suav ntawm no lawv cog hauv thoob li no xwb thiab tab sis kuj txi ncw kawg nkaus li thiab. Nej pom tsis tshua tseeb pes tsawg na, rau qhov tshav ntuj kub kub ces pom tsis tseeb pes tsawg tab sis siab ntev saib. Cov txiv lws suav zoo li qhov nej pom ntawm no na, lawv cog thoob no xwb tab sis txi ncw kawg kiag li, ib tsob ib tsob li no tab sis txi ncw npaum qhov nej pom ntawm no na. Lawv cog ua ob kab sab raws li txoj kev uas nej mus, uas peb mus ntawm uas nej pom ntawm no. Muaj ob sab li no rau pem, lawv cog cov txiv no mus no rau pem, kawg nkaus no rau puag pem tab sis mas txhua txhua tsob no puav leej txi ncw tas tas, ncw cuag qhov nej pom ntawm no ntag. Tej tsob zoo no xwb tab sis txi ncw mus nkaus li no na. Saib na, ncw cuag no na. Kuv coj nej los saib li no xwb mam li uas saib txuas ntxiv mus rau lwm qhov na kwv tij na. Es sib ntsib dua npaj siab saib qhov txuas ntxiv. Peb los mus saib npaj no, peb los mus saib txog ntawm lawv cov tsev ntawm no, ze kiag ntawm ntug tsev ntawm no na. Tsob txiv nkaus taw no yog ib tsob uas loj kawg kiag li lawm, zaum no loj tshaj lub tsu lawm na. Yuav luag luaj lub kav tham liab lawm, tab sis nws kuj tsis loj tsis siab pes tsawg vim rau qhov tias lawv muab txiav tas lawm. Nws kuj nyob kiag ntawm tsev no xwb ces lawv kuj dai tej teeb liab teeb no rau tsaus ntuj lawv mam li uas taws pom kev rau na. Los mus saib rau tom ntej tom no, yuav los pom ob lub txiv uas txiv nkaus taw uas tsob txiv no txi na, loj kawg li. Tsis siav li qhov nej pom ntawm no lawm na. Tab sis mas yeej tsis muaj neeg nte noj li na. Saib li no xwb. Kuv ntxhw. Mus rau peb yuav los coj nej los mus saib rau sab tom ntej tom no na, saib tom no. Tej nyuag uas txiv taub maum, txiv taub maum tej lub no loj loj ne. Sab tom no los kuj tseem tshuav yam nkaus. Lawv kuj cog tau tej txiv hmab txiv ntoo ntau ntau li qhov nej pom ntawm no ne. Qhov ntawm no lawv cog cov txiv taub maum dai nplawg ntias li no yog lawv cog nws nce raws nreeg nce raws tej txiv maj kham ntawm no. Taub maum txiv uas taub thaj na, los mus rau tej txiv qab hub tej ces dai nplawg ntias li no. Sab nram no los ib yam nkaus li. Yog ntsis tej nyuag xib kuab los txiv qab hub los pawg lug xwb na lawv cog tau ntau kawg li na. Yog leej twg nyob ze no ces ho uas tuaj mus saib thiab. Li no xwb tam sim no uas yuav rov qab mus tsev ces neeg los tuaj saib coob kawg kiag li na, tuaj saib rau hauv no. Tam sim no uas yuav mus tsev ces uas coj nej los saib li no xwb mam li sib ntsib dua. Sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na, mus lawm na.